Hai, tuni i tangthu gen ding a thulu pen ahih leh khau tawh a kikhih sai. Nidang lai-in ah pasal khat lampi ah a pai laitakin khau tawh a kikhih sai a tam mahmahna munah hong tung hi. Tua mipa thakhat thu in khawlvat in a lungsim ah, hih banga ganhing gol in thahat mahmah khat, a khe uh khauhual neuno khat bek tawh bang hangin kikhih ai tam? Sikkhau tawh lah kikhih lo, bawm sungah lah kikhum sese lo. Hih saite pen a ut hun hun a taikhia in suakta thei ding hi napi-in bang hangin taikhiat sawm vet lo uh hiam ci-in hong ngaihsun hi. Tua ciangin mipa in zong a gei-a sai a kempa hong mu a, ama kiangah, bang hangin hih saite a koihna munah ding hithiat in taikhiat sawm vet lo uh hiam ci-in a dong hi. Tua ciangin saikempa in mipa dotna hih bangin hong dawng kik hi. Hih saite a neu lai un tu-a a kikhihna khau mah tawh kikhih uh a, ahi zongin tua hun lai-in amaute neu in hat lo uh ahih manin hih a khau in lencip zo hi. Hong goltoh semsem uh teh zong suakta ngei lo ding cih upna lungsim nei uh ahih manin a omna ngei vuah om tawntung uh hi, ci-in a dawng hi. Mipa in hih banga saikempa dawnna a zak teh lamdang sa mahmah hi. Hih saite pen a ut hunhun un suakta thei ding hi mah leh amaute in a lungsim sung vuah suakta ngei lo ding hi hang cih ngaihsutna nei uh ahih manin suahtak ding cih pen hong ngaihsun kha ngei lo uh a, a omna ngei vuah hong awkcip uh hi. Eite zong hih saite bangin i sepna khat peuhpeuh ah i gualzawh loh ciangin bangmah hih thei keng ci-in a hih nuam nawn lo ki-om hi. Mihingte lungsim nam nih in kikhen thei a, khatna ah fixed mindset kici-in na khat peuhpeuh a ngeina dana ngaihsutna. A nihna ah growth mindset, a ngeina pan khantoh nopna lungsim kici hi. Saite bangin mi tampi in fixed mindset kinei a, i lungsim ah na khat peuh a ngeina danin i ngaihsut leh i khangtoh ding zah kikhangto thei lo ding hi. Gentehna, na khat i sep ding teh nidang in zong ka hih zawh loh hin, tun zong hih zo kei ning, sim nuam nawn keng, haksa lua, ci-in khialhkhak ding lauluatna pen fixed mindset neihna hang hi. Ahi zongin a ngeina pan khantoh nopna lungsim, growth mindset a neiten a haksatnate vuah lungkia loin hanciam tentan uh a, a sep a bawl theih ngeina bek uh tawh hunsa loin khantohna a guan thei ngaihsutna thak le thuthakte lunggulh uh hi. Growth mindset a neite pen khialh ding lau lo uh a, a khialh uh teh zong tua khialhnate uh thusinna le kipuahthakna in zang uh a, lakdan siam mahmah uh hi. Haksatna in hih saite bangin hong khih gawp hun ciang mun khatah na awkcip nop kei a leh growth mindset neih sawm inlan, suakta zo ning cih upna nei-in tha la kik in, na gualzawh hun ding hong tung ding hi. Lungdam.